Hallelujah. Moi 2000 te mas laga hardi para yate phasi jaise. To etu laga bemar bishi, aji tak, aji bi etu bemar para bishi dukh pai kena thakise moi. Etu moi kote para operation kuribo koi kena thaka dole yate para tate yate healing service ase koi kena thaka to moi yate ahise, akha kuri kena aha nisina, moi biswas kuri kena prarthana kuri kena aha nisina aji healing paise. Moi Isor ke bishi dhanyabad. Mora time te, he not only carried our sins, he carried our sickness, he carried our sorrows. Bible te tu likhi kena ase de. Mohan la mon dukh bi tai bukhi dise. Mohan la bimar bi tai bukhi dise. Mohan la pap bi tai. यीशु राजा आने वाला है, यीशु राजा आने वाला है, यीशु राजा आने वाला है। Biswas bi kurise aru janise Jisu zinda ase. Oh, yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. लड़का, लड़का, बुराई को जीतेगा शक्ति यीशु है। लड़का, लड़का, बुराई को जीतेगा शक्ति यीशु है। Oh yeah, oh yeah. Praise Lord. Olop charge kuri lobo de. Praise the Lord. Hallelujah. Aru ek bar praise the Lord. Bishi sal lage de. Isor pra moi ke 3 din laga somoi dise. Tumi ready kuribi de. 3 din bhitor te tumi etu dunia charibo lagibo. Aru ami ke lui jai kena phujor 3 baji te ami laga atma laga chuku khuli kena ami laga grave khundi kena thaka jaga te moi ke lui jaise. Tumi laga jaga etu khundi kena ase, 3 days laga time ase de koise. Bishi bhoi lagi jaise ami, kapi kena uthise ami, pasina hoi kena thanda din te, January mohina te thakise tu. Ami tate pra ami decision loise. Ami 3 din laga fasting shuru kuri dise. Loge loge pratna shuru hoise. 3 days, 3 night pani bi kha nai, ghor pra bahar bi ula nai. Fasting kuri kena, "Isor, ami laga life to bachai dibi," koi kena. Third day aha piche te, "Moi to aji muribole la din punchise. Isor, moi to aji jabole ase," koi kena moi pray kuri thakise. Aru bishi bhoi lagi ase. Third din morning hoi kena, afternoon hoi kena, evening, rati hoi jaise. Bishi ghumabo time te bi ami nothibo ne ki koi kena bhoi pra ghumai jaise. Hoile kitia moi ghumaise, aru bi same 3 baji phujur te, same jaga te aru moi ke loi jaise. Itu grave khundi kena thaka jaga te aru moi ke khara kuribo dise. Aru enika koise, "Tumi nimite khundi kena thakise hoile bi, itu grave tu, tumi laga jaga tu dusra manu loi loise de." Praise the Lord. Hallelujah. Moi laga life te sob pra important itu 3 din thakise de. Life changing circumstance. Moi la life te itu tinta din tu, 3 days tu, they were the most important days of my life. Kile, tate pra moi ekta decision loise de. Aji moi ete khara kuri ase. Praise the Lord. Jodi aji rati Isor pra apni ke 3 din laga moka dia ase koile, apni ki decision lobo? Itu 3 din laga samay de, ami ke dunia di ku bi important nathaka hoi jaise de. Dunia laga dhon, dunia laga naam, ijjat, dhon daulat, mati bari, itu important nathaka hoi jaise. Jisu hi important hoi jaise de. Itu 3 din bhitor te ami kunba ke maaf mangibole thakise koile moi mangise. Ami apni la mon bia kurile moi ke maaf kuri dibi. Iman tok bi moi reconciliation kurise. Moi bisari kena saise, moi kote golti hoi jaise. Golti to bisari kena ekta ekta Isor ke ami maaf mangise. Aji rati ete moi laga bhai bhoni khan, Isor la manu khan, apuni laga life bi jodi aji Isor pra 3 days laga samay dile apni ki kuribo? Dunia laga dhon ekta bi, it will not matter to you. When this situation comes, no amount of money and pleasure will attract you. Apni tu ko nalaga hoi jabo de. Jisu moi logote ase na nai, itu hi apni bisaribo de. Ami khan laga life te eku surety nai. Manu laga life to uncertain ase. Yede aji ase, kali morning ami jinda hobo na nai, itu bi eku certainty nai, eku bhorosa nai, guarantee nai. Apuni laga business to success hobo na flop hobo, itu bi apni la eku guarantee nai. Na? Itu life te eku guarantee nai to. Life itself has no guarantee. Eku bi guarantee nai dunia te. Will be one thing we can all be sure. Ekta ase de, itu to 100% sure ase. Ki ase jane? Mora laga din. We all can be 101% sure that we will be dying one day. Mora laga din to ahibo, itu to sure ase. Amos chapter 4 verse 12 te Isor pra koise to, "O Israel, prepare to meet your God." O Israel manu khan, tumi khan laga Isor ke log kuribole ready kuribi. Enika Isor pra koise de. Aji Isor pra bi mohan ke etu koi ase to. O Naga manu khan, Nagaland te thaka manu khan, Kachari manu khan, Nepali manu khan, Sema manu khan, Chakhesang manu khan, Naga jati khan, Nagaland la manu khan, ready kuribi. Ami ke log kuribole. Ekta, we all have that divine appointment. Isor ke log kuribole laga appointed date tu ekta rakhi kena ase de. Aru etu time tu jaldi jaldi punchi ase. Kali pra tu aji osor hoi jai ase. Aru aha kali tu aru bi osor hoi jabo. Jai jai kena ek din tu etu log pabole ase mohan. Apuni ki bhabna kuri ase? Apuni la plan tu ki ase? Sapna dangor dangor bukhi ase? Itu ghor mati kinibo, building enika banabo, gari enika kinibo. Bishi manu itu dangor dangor sapna loi kena jai ase. Hoile bi, mora piche te moi kote jai kena bohibo, itu laga tu manu bishi bhabna nokore de. Aji rati yate kiman jon aise? Moi apni khan logote kobole mon ase aji rati. Mora piche te kote bohibo, itu laga jaga karne ekbar bhabna kuribo. Ami khan ekbar Newland te jaisile, ekta ghor te pratna kuribole. Itu manu tu bishi blessing thaka manu, dhon manu, crorepati manu ekjon ase tai. Ketia tai la ghor te pray kuribo jaise, tai ekta prayer request kurise, moi ketia bi napahore etu. Apni la prayer request tu ki ase koa time te, tai koise, Isor pra moi ke dunia te sob dise, ghor bi dise, mati bari dise, sob dise, moi aru eku nalage. Moi la mon te ekta icha ase, heaven te moi la family loi kena bohibole chutu plot lage. Praise the Lord. Prayer request huni kena aha bitor te sob pra best prayer request etu thakise de, moi la kan pra huna. Heaven te moi la family loi kena bohibole chutu plot lage. Wow! Apuni enika bhabna kurise na kura nai? Na kusa bil te aro mati olop kinibo. Na, ai tu bosti te kheti kinibo. Building tu aro ek tala uthabo. Eku nohoi, dunia te thaka tok tu mohan kam kuribo. Sapna bi rakhibo lage. Why not? Isor pra bi bless kuribo tu mohan ke. Hoile bi, apni la sapna tu khali dunia karne thaki jaise koile, you are the biggest loser. Dunia te sob pra nuksan hoi ja manu tu apni ase de. Heaven te kote bohibo, etu bi ekbar tu bhabna kuribo lage. Sapna dikhibi. Heaven te jai kena enika bohibo, enika Jisu ke log kuribo. Gana bi ase na, "When we all get to heaven," na? Jisu ke heaven te log paile, we will shout for victory, enika na? Etu sapna bi rakhibo lage to, ek din moi muri kena jabo, Jisu ke log pabo, aya, hala kuri kena Jisu ke log kuribo. Aru heaven te enika jaga te bohibo, enika la sapna bi rakhibi na. Hodai din etu dunia laga bhabna sapna narakhibi. Hallelujah. Praise the Lord. Thanda pra ghumai jale nohobo de. Itu dunia te mohan ki dikhi ase, itu pura bi nidikha laga dunia hi bishi real ase de. The spiritual realm is more real than what we see, more than the physical world. Itu dunia te chuku pra dikha, hat pra dhora pra bi, itu pra bi ekta world ase de, spiritual world, atma laga dunia. Itu tu, that's more real. Saitan khan na, jaga jaga te bohi ase, Dimapur town te, Bata Charali te, enika jaga jaga te checkpoint lagai kena, Saitan khan pra, they are manning the checkpoints. Saitan khan spiritual world te Isor pra dikhai dia la koi ase de. Pura administration ase, bosti bosti laga in charge ase Saitan khan. Colony colony te head ase, jineka mohan gaonbura chairman thake. District te SP aru DC thake, state te mohan chief minister thake, India te prime minister ase, enika hierarchy, spiritual hierarchy ekta ase. Saitan la atma khan enika operate kuri ase. Real ase de. Mohan la dushman tu real ase. Heaven aru hell tu real ase. Hoile bi, Isor bi real ase de. Praise the Lord. Isor bi jinda thaka Isor ase. Saitan tu noghumai de. Moi etu bar bishi kotha etu tu koi. Ek bar ekta somay de ami khan ketia ghumai thakisile rati de, Saitan tu rasta de kotha koi kena, kun laga ghor de Jisu nai, etu khan ke attack kuribo koi kena, Saitan tinta tu kotha kuri kena jai thakise. Aru hosa bi, etu tinta Saitan tu hat gusai kena, ami khan la pastor bi etu ke attack kurise de. Ami ekta room te ghumaise, tai ekta room te ghumaise. Tai bi bishi hala kuri ase, "Ah," koi kena, atma te larai hoi ase. Ami bi uthi kena pray kuri ase. Etu time te thik uthise ami duijon bi. Saitan pra hat lamba kuri kena ghusaise. Kun laga ghor te Jisu nai, etu khan attack kuribo. Ami khan tu ghumai tu rati te, hoi na nohoi? Mohan ghuma piche te kun ahe jane check kuribole? Ami khan la dushman. Tumi la life te, tumi la jivan te Jisu ase na nai? Tumi khan la family te, ami la family te Jisu ase na nai? Nai koile dushman pra hilabole ase de. Etu dunia ke hilai ase, aro hilabole ase. Jisu ekla hi mohan laga foundation ase de. Jisu opor te khara kurile, tai laga kotha opor te khara kurise koile hi mohan nihilibo de. Poisa opor te, sona chandi opor te, dunia laga naam opor te, nijor laga dhon opor te, gyan opor te khara kurise koile, etu hila din te mohan giribo de. Hoile Jisu laga kotha te khara kurise koile, ami khan kitia bi nigiribo de. Aji rati yate kiman jon aise, sob manu bi nijor laga problem loi kena ahi thakibo. Nijor ke, moi tu nopuncha manu ase koi kena bhabna kura manu bishi thakibo. Ami jana tok tu, aru etu tu bhal ase. Kile, ami khan la weakness pra Jisu ke attract kure. Mohan pra bishi takot dikhai dile, mohan bishi self righteousness dikhai dise koile, Isor mohan pra dur jai jabo de. Hoile kitia mohan komjor hoi jai. For when we are weak, then we are strong. Kile, kitia mohan komjor hoi jai, Isor ahi kena tai la takot tu mohan ke dikhai diye to. Praise the Lord. Apuni nijor ke papi manu ase koi kena bhabna kurise koile to, aji rati Isor apni la jivan te ahi kena kam kuribo de. Apuni la mon te bhuk pias thakise koile Isor kam kuribo de. Aji jodi etu bosti laga manu bhuk pias thakise koile aji olop bishi manu hobo thakise neki? Hoile bi khai kena pet bhorta thaka para na, bishi manu tu naha laga bi hoise de. Hoile bi yate kiman jon aise? Atma laga bhuk pias thaka manu yate ahi ase. Apuni bi ghor te kam thakise hobola, chari kena ahi ase. Eku nohoi, apni biswas kuri kena aha tu, Isor tu kiba ekta kuribole ase de. Asurit kam kuribole ase, Isor dekhai kena ase. Bishi din pra bimar thaka manu, Isor pra chutkara kuribole karne, aji tu tai nimti dorja khuli kena rakhi disile, aha nai de. Kunba manu aha nai. Tai laga appointed date thakisile aji. Itu Kushabil village te ekjon manu, tai tu bimar hoi kena thaki ase, bishi din pra healing napai kena. Aji itu crusade Isor healing kuribole thakisile, tai itu miss hoise de. Hoile bi kunba yate aji bimar thaki kena, atma te mongso te dukh pai thaka, family bhangibole thaka, kunba tu family broken family hobole ase to. Hoile bi aji apni yate aha tu Isor pra bandi dibole ase de. Tumi la family ke bandi dibole ase. Na bhangibo aji. Apni biswas kuri kena aha karne. Muribole thaka tu Isor life extend kuribole ase. Dukh ahibole thaka pra Isor apni ke bachabole ase aji rati tu. 3 din laga program bhitor te. Ine ine aha nohoi tu. Ine ine program dia nohoi tu. Isor laga plan dangor ase de. Bible te mohan duijon manu laga prarthana dikhise de. Ekta tu Pharisee thakise, ekta tu tax collector. Pharisee pra pray kurishe, "Isor, moi tu hodai church te jai, moi laga 10 tithes apni ke de, pura apni la law tu moi palan kure, kanun tu moi palan kure." Enika pray kurishe. Aro konar te ekta tax collector, mohan bi bishi tax collector tu bhal nalage, hoi na nohoi? Tax collector tu mon dukh pra, kile society te taikhan ke sabole mon nai. Manu pra taikhan ke ghin kura karne, itu tax collector tu bohi kena mon dukh pra, "Isor," tai la chehra bi heaven te sa nai kuishe, sorom pra. Tai la matha niche kuri kena, "Isor, have mercy on me. A sinner, have mercy on me. Moi papi manu, moi ke morom kuri dibi," kuishe. Jisu pra ki kuishe jane? Itu papi manu hi mon Isor tu tai la prarthana hunishe kuishe. Aru itu Pharisee tu na, tai bi misa tu koa nai to. Tai bi 10 tithes tu thik di thakishe to. Kanun khan bi sob palan kuri thakishe. He was not lying. He was telling the truth. Hoile bi Isor pra itu accept kura nai de. Self righteous manu, nijor laga bhal kam opor te biswas bhorosa kura manu tu eku napabo de. Aji rati apni nijor ke chutu kuri dibi, "Isor, moi ke morom kuri dibi. Moi ke modot kuri dibi." Aji apni la mon bhitor pra itu kobo parishe koile, Isor apni la life te kam kuribo de. Bimar manu hi doctor bisrai do. Bhal manu doctor ke nalage do. Hoile mohan bishi bar ki koi, "Mudu chara piche de church te ahibi. Mudu chara piche de pray kuribi. Chor kuri thaka tu chara piche de church ahibi," hoi na nohoi? Tai tu sob charibo parle church te ahibole bi kam nai. Bemar sob bhal hoise koile doctor lote jai kena bi ki labh ase? Bimar manu hi doctor bisrai. Aji ete judi apni nijor ke moi papi manu ase, moi nopuncha manu ase, moi mudu kha manu ase, moi drugs kha manu ase, moi tu chor kura manu ase koile, aji apni right place te aise de. Isor apni ke rukhi ase de. Tumi change kura piche te ahibo, itu bhabna nokuribi. Bishi manu rukhi ase, moi mudu chara piche te church dibo. Nai. Tumi ahibi, ekta decision lobi. Jisu apni ke modot kuribo. Tumi la life tai change kuri dibo. Tui age ahi kena Jisu ke log pabi. Itu ase de. Tumi la pap galti sob loi kena ahibi, eku nohoi. Jisu ke log kuribi. Jisu hi tumi ke change kuribo. Bishi manu tu church te najai to. Moi mudu khai ase, mudu chara piche te jabo koa manu bi ase de. Itu wrong ase de. Isor tu papi manu ke morom kure. Hoile bi pap ke tu tai sabole mon nai. Ekta bacha, apuni laga bacha bimar ase, TB bimar. To apuni bacha ke reject nokuribo to. Moi laga bacha tu TB bimar hoise, taike reject kuri dibo, enika nohoi to. Tai TB bimar hoile bi moi la bacha ase, moi morom kuribo to. Hoile bi moi TB ke moi sabole mon nathakibo to. Kile? TB pra moi morom kura bacha ke morai di ase to. Isor tu mohan laga against te nai, tai pap laga against te ase de. Moi tu Isor laga enemy nohoi. Hoile moi la jivan te pap ase koile, itu hi Isor tu sabole mon nai. God loves sinners, but he hates sin, koa tu na. Hosa ase de. Apni la jivan te pap thakishe koile, ulai kena phelai dibi. Itu hi ase. Jisu tu pap ke jolabole ase norok te. Apni ke nojolabo de. Pap ke jolabole ase itu karne. Itu pap pra apni alag hua nai koile, pap jola time te ami bi joli jabo to, hoi na nohoi? Itu ase de. Praise the Lord. Hallelujah. Aji rati nijor ke humble kuri kena ahibo mohan. Bishi manu ekta problem ase mohan Christian manu laga. The problem of pride. Phutani laga, Hindi te ghamandi koi. Phutani laga pap ami khan logote thake. Itu karne mohan Jisu ke nibisrai. Moi laga family te iman problem ase. Moi la life te iman dukh ase. Hoile bi, "Jisu, moi ke modot kuri dibi," kobo napara manu bishi ase. Apni Superman nishina na sob handle kuri ase. Kiman pressure ahile bi pray bi nokure. Apni mangso laga takot pra bukhi ase. Hoi na nohoi? Kandibo napara manu tu sob pra weakest, kamjor manu tu, the person who cannot cry out to God. Moi tu ama morile bi kanda nai. Enika koa manu bi log paise de. Moi la chuku pani nolai ho. Itu ki ase jane? Pride. Phutani ase apni tu. Isor ke modot na mangi kena, Isor laga mercy ke depend nokuri kena, nijor laga takot pra hi dunia laga, apni la family life laga problem tu solve kuribole try kuri ase. Isor pra apni ke enka design kura nai to. You were not designed to carry, to be the load bearer. Load bukhia laga nohoi to apni to. Etu karne Jisu apni laga mila load bukhise to. Jisu hi mohan laga dukh bukhibole dibi na. Allow him. Permission dibi tai ke apni la dukh kosto uthabole. Titia apni aro ami la life to halka hobo de. Jisu ke nidi kina ami hi bukhi ase to. Life laga tension, poisa laga tension, family laga tension, nijor pap laga, nijor dukh laga, dunia laga tension, sob to ami laga matha te rakhi kina BP sugar uthi jai ase nohoi. Bemar to bishi hoi jai ase nohoi. That's not God's way. Isor to apni ke etu kuribi koa nai de. Transfer kuri dibi. First Peter 5:7 te koise nohoi. Cast all your cares upon him, for he cares for you. Tumi la burden sob tu Jisu ke di dibi. Kile tai apni ke morom kure, apni ke care kure. Hallelujah. Etu good news ase na? Hoi na nohoi? Aji rati mohan transfer kuribo de. Apni la bimar, apni la mon dukh, apni la chinta, sob Jisu opor te di dibi. Jisu ke di dibi. Tumi nodhoribi. Kunba tu bimar ke dhori kena bohi ase. Jisu ke nide. Healing tu Isor laga ichha ase de. Isor laga will ase de. It is God's will for you to be healthy and healed. Tumi bimar hoi kena ki Isor kam kuribo paribo? Bimar hoa manu kenika Isor la mahima kuribo paribo? Bimar bodon loi kena kenika Isor kam kuribo? Apni healthy thakise koile Isor kam paribo to. Hoi na nohoi? Apni healthy thakise koile Isor kam paribo, itu ase de. Isor kam kuribole karne health lage de. Aru Isor laga will ase ami khan ke heal kuribole, ami khan ke healthy rakhibole. That is God's will for us. Itu karne bimar ke allowed nokuribi. Pali kena narakhibi bimar ke, reject kuribi, resist kuribi, larai kuribi bimar logote. Pali kena narakhibi. Aji rati mohan itu bimar laga atma ke bi khedabole ase de. Bimar do atma ase de. It's a spirit. Resist kuribo lagibo. Mudu kha manu kinka mudu ke resist kure. Moi nakhabo, mudu jabi koa nishina na. Inika hi bimar ke bi mohan resist kuribo lagibo. Bimar jabi, nohobo. I refuse to be sick. Moi bimar nohobo. Moi healing loise Jisu laga nam pra. Inika hi mohan larai kuri kena jabo lagibo. Titia apni la healing to ahibo de. Tumi kinika hobo na pray kuri kena saise, hoile bi healing hobo na nai na. That is not faith. Itu to faith nohoi to. That is doubt. Itu to Isor kam kuribo naparibo apni la bodon de. Aji rati apni actively apni pursue kuribi, possess kuribi Isor pra ki apni ke dise. By force pra hoile bi jai kena lobo lagibo ami khan. Isor pra ki mohan ke dise, itu to mohan la duty ase. It is our legal right. Ami khan jai kena itu lobole mohan la right ase de. Aro healing is one of the gifts of God. Isor laga gift ase mohan ke healing. Jisu cross te mora time te, he not only carried our sins, he carried our sickness, he carried our sorrows. Bible te tu likhi kena ase de. Mohan la mon dukh bi tai bukhi dise. Mohan la bimar bi tai bukhi dise. Mohan la pap bi tai bukhi dise koi ase. Tai bukhi dise koile apuni aro ami aro bi kile bukhibo lage? Why should we? Mohan resist kuribo lagibo de. Hallelujah. Bishi manu passive ase. Ami khan la biswas tu passive ase. Action nalagai. Khali bhabna di biswas kuribo. Aru gao bodon tu passive thake. Mohan tu karne mohan nijite de. Aji rati ete mohan lobo. Blessing bi mohan la ase. In Christ, we have the fullness of life. Jisu moi logote ase koile, healing bi ase, blessing bi ase, sob ase, curse nai de. In Christ, we are new creations. Notun manu ase mohan. Curse, bimar, dukh pra ami khan ke bandibo naparibo de. Hoi, life te etu khan bi log kuribo mohan. Life tu hodai easy nohobo. Larai kuribole la samay bi ahibo. Hoile bi, ami khan jitibo. Ami khan biswas thakise koile. Praise the Lord. Hallelujah. Yate aji kiman jon aise? Ami khan sob bi Isor laga ichha tu ki ase koile, mohan ke bachai dibole mon ase Isor tu. All of us, yate kiman jon ase, sob ke bi heaven te loi jabole. That is God's desire. Isor laga ichha ase de. Ami kunba manu ke log paise, moi tu heaven jabole bi nohoi. Kile moi tu modu kha manu ase, charibo napare. Moi tu hell jabole ase. Etu karne ini khai kena mori jabo koa manu bi moi log paise de. Aru ekjon manu tu ki koise jane? Moi tu modu kha manu ase, charibo naparibo. Ine bi hell te jabo. Aru hell te jaile tu blanket bijai kena loi jabo koise tai. Sabi to. Iman Isor ke insult kura na. Aru etu bi koise de, hell te bi na, chukuri khan thaka pale moi bohibo. Ami ke enika koise de. Ami gospel tai ke koise, tai tu moi ke reply dise. Sabi. Manu laga condition iman desperate. Ami khan la halat tu bishi biya de ase de. Spiritual state. Atma laga jivan tu na, mangso de jivan thaka para bi bishi giri kena thaka ase de. Bishi desperate situation de ase mohan la atma tu. Jisu ke log kuribo lagibo de. Bahar para saise koile okay ase. Ghor ase, khai ase, poisa ase, choli ase life tu. Hoile bi atma laga halat tu etu nohobo pare to. Apni la atma tu bhuk pias pra, rasta harai kena, hardi hoi kena, bimar hoi kena, dukh hoi kena, rasta harai kena, chuku kana hoi kena thakibo pare to spiritually. Bishi halat biya de thakibo de, bishi manu laga. Hoile bi good news is that Jisu aji apni ke log kuribole ase. Apni la atma ke heal kuribole ase. Praise the Lord. Apni tayar ase na nai? Jisu tu apni laga permission lage de, apni la jivan te kam kuribole. Bishi manu itya moribo thakile bi, Isor moi ke modot kuri dibi, nokoi kena mori ja manu bi bishi log paise. Kile, uthuni koa nishina pride. Yate mohan, yate kiman jon ase? Ami khan la situation tu kiman biya de ase aji? Ha? Aji rati murile tu kiman manu heaven jabo? Kiman manu jabo? Jodi itya itu moment de, itu laga samay de, apuni ami he, itu dunia chari kena jabole ase koile, kiman manu confident ase aji? Heaven de moi jabo koa manu. Komti manu thakibo de. Kile apni decision loa nai to? Aji rati apni ekta decision lobo lagibo. Already mohan la salvation tu complete kuri dise Isor pra. Jisu ketia cross te morise, tai ekta kotha koi kena morise de, last kotha, "It is finished." Hoise de, koi kena morise de. Hoise de koa matlab tu ki ase? Gate tu khuli jaise de, heaven laga. It's already been 2000 years. The door of salvation has been opened for us, and it has not been closed ever since. Aji tok bi tu bon hua nai de. It's still open. Even now, aji rati bi gate tu khula ase. Apuni la ami la mon aji khulise koile, ami khan laga naam bi heaven te likhi kena ase de. 100 out of 100 ase de. Bishi manu etu confusion thake. Kunba tu heaven jabo, kunba tu hell jabo, enika bhabna kore. Nai, that is not God's will. Isor laga ichha ki ase jane? 100 te 100 tu heaven jabo lage. That is God's desire. 100 sheep te 99 tu thakise, ekta harai jaise. 99 thaka tu tai khushi pa nai de. Ekta harai jaola bisari kena jaise de. Kitia etu ekta harai jaola pai jaise, khushi pra tai celebrate kurise, kurise de. Praise the Lord. Isor tu na 99 manu heaven jaile bi khushi napabo. 100 noha tok tu tai mon bhorta nohoi de. 100 out of 100. It is God's desire and it's God's will that all of us should go to heaven. Isor laga ichha ase. Hoile bi, it's a man's choice. Heaven jabo na hell jabo, itu laga chabi tu Isor la hat te nai de. Itu laga decision tu already Isor pra mohan ke di dise de. Matthew 16:19 te ki koise? "Behold, I give you the keys of the kingdom of heaven." Sabi to, moi apni khan ke sorgo raj laga chabi tu di dise. Kun laga hat te ase chabi tu? Apni la hat te ase de. You have that power to make the choice. Heaven jabo na hell jabo le laga choice tu, itu laga authority tu Isor la hat te nai. Itu Isor pra mohan ke di dise de. Apuni hi choose kuribi. Deuteronomy chapter 30 te purile mohan jane. Isor pra koise, "Heaven and earth is your witness, O Israel. Choose this day." Aji choose kuribi, whether you will choose life or death, curse or blessing, kuntu choose kuribo? Apni khan choose kuribi, Isor para koise de. It's up to us. Ami khan opor te ase. Kon ke bi jabardasti heaven loi najabo. Kon ke bi jabardasti hell te napathabo Isor. Hell te jaile bi, heaven te jaile bi, it's by our choice. Ami khan la decision pra hobo de. Hallelujah. Ki decision lobo aji? 20 years age te ami etu decision loise. Moi ketia, moi laga grave khundi kena Isor moi ke dekhaise. Etu time te moi decision loise. Isor, ami heaven jabo. Ami hell te najabo de. Moi apni la piche te jabo. Praise the Lord. Bible te bi etu koi ase to. Isaiah chapter 49 verse 16 te, "Your name is engraved in the palm of my hands. Your name is engraved in the palm of my hands." Isor pra ki koi ase etu? Tumi laga naam tu moi la hath te likhi kena rakhi ase. Kun laga naam? Tumi laga naam. Yate kun la naam bi mention kura na hoile bi, your name, fill in the blanks nishina ase de. Your name koa tu, anybody can fill their name. Praise the Lord. Hallelujah. Isn't that good news? Etu good news nohoi? Etu ke moikhan gospel koi to. Gospel is good news. Tumi najanibo pare, hoile tui la naam bi tai likhi kena rakhi ase. Before you were born, he knew you. Tumi ke jani thakishe tai. Aro already tai apni la naam tu likhi kena rakhi ase. Engrave kuri kena rakhi ase. Ene likhia nohoi, engrave. Engrave tu bishi deep pra likhe de. Martul aro chisel loi kena likhe na pathor te tok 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 kuri kena. Enika tai laga, tai la hath te tui la naam likhi kena rakhi ase. Tui ki jane de Isor tu? Tui la naam jane de. Aro tui la naam bi likhi kena rakhi ase. Mon choto nokuribi. Aji apni ekta decision lobo lagibo. 1 Timothy chapter 2 verse 4 te, "God wants everyone to be saved and to fully understand the truth." God wants everybody to be saved. Isor laga icha ki ase jane? Isor la will ki ase? Sob manu ke bachai dibole. That is God's will, God's desire. God wants everybody to be saved. 1 Timothy 2:4. Everybody means you are included. Apni la naam bi ase de. Kenika bhabna kuri ase aji? Etu message huni kena apni khushi pai ase na nai? Apni la naam bi heaven te likhi kena ase koa tu khushi la kotha nohoi. Can you believe it? Tu biswas kuribo pare? Kile heaven tu biswas kura manu jabo de. Heaven is a place for believers. It's not even a place for people who do good things. Bhal kam kura manu karne bi etu heaven tu tahan la nohoi de. Heaven tu biswas kura manu laga jaga ase. Etu karne Christian manu khan ke, we are called the community of believers. Ami khan tu biswasi manu enika koi. Bhal kam kura manu enika bi nokoi de Bible te. Ami khan ke believers mate to. Ki believe kuri ase apni? Apni ki believe kuri ase kobi to? Heaven te apni la naam ase koa to apni believe kure na nokure? Ha? Kura nai koile, aji rati believe kuribi. Decision ekta lobi. Believe kuribi aji. Jisu para apni la salvation tu complete kuri dise, etu karne it is finished. Ami khan laga engineer Daniel othoni ahise na? Baba para bishi dukh kuri kena tai ke pora likha dise. Pora likha kuri kena etia engineer la kam kuri ase, bhal kam. Bishi manu engineer puri kena ghor te puchi kena thaki ase de. Hoile bi Isor laga wisdom thaka manu to chutu umor te bi bhal kam, dangor kam bishi pare. Isor para tai ke bless kurise. Baba para dukh para poraise. Piche te baba ke Delhi te invite kurise. Hoi na? Tai laga baba aji aha nai, kali tai ahibo naki? Evangelist Nar Bahadur. To Rajdhani ticket loi kena Delhi jaise. Delhi punchise, chokra para hudise, "Baba, ki ki tu khai kena aise hobola?" koise. Kile? Rajdhani te itu breakfast, lunch tu complimentary thake, mane ticket logote thake itu de. Ticket kina time te poisa loile takhan. Aro bechara evangelist tu iman college te ja manu nohoi. Tai tu Delhi punchi jaise nakhai kena, poisa bachai kena. Chokra para dise, khaise na kha nai? Kha nai koise. Are, baba, etu tu ticket te sob di kena ase tu koisile. Evangelist tu matha dhurise. Aha. Free para pai thakisile, ice cream bi disile, coffee bi dise, breakfast bi dise, lunch bi dise, ami kha nai. Free ase koa piche te matha marise tai. Ami khan bishi manu mura piche te aha kobole manu bishi te bohi ase. Kile? Apni laga salvation bi complete kuri kena Isor apni ke dise. Apni la healing bi di kena ase. Hoile bi apni najana para lobo napari kena etu life tu khotom hobole ase to. Bujai ase na? Your salvation has already been completed in Christ. Ami khan etu receive kuribo lage by faith. Biswas para ami khan etu accept kuribo lage. Jisu para moi nimite murise, Jisu para moi ke new life dise. New life tu salvation ase de. Salvation tu muri kena ja piche te nohoi de. Itu dunia te apni receive kuribo de. The moment you receive Jesus, you receive salvation. Jisu para koise, "I am the way, the truth and the life." Ami tu life ase enika koise. Ami logote life ase enika koa nai. "I have life" enika koa nai. Hoile tai koa tu, "I am life." Jisu tu life ase koise, jivan. Tumi Jisu ke receive kurise koile, apni jivan ke receive kurise de. Mora piche te nohoi de. Itu dunia te ketia apni Jisu ke receive kuribo? Ketia apni Jisu ke apni laga life laga malik banabo? Apni la mon tu Jisu ke surrender kuri dibo. Itu din te apni salvation receive kurise de. Na mora tok tai ke dhori kena rakhibi. Itu ase. Bishi manu nubuje to, mora piche te niki bhabna kure nai. Mora piche te to ami khan hell pra bachibo, norok pra bachibo. Hoile bi itu dunia te, ketia din pra mohan Jisu ke receive kurise, salvation ke receive kurise de. Kile Jisu laga dusra naam tu salvation ase de. Salvation tu manu ase de. Sema de khakulu koi, khakulu, English te salvation, savior. Tumi Jisu ke receive kurile, you have received life. Hallelujah. Jisu ke surrender kurise na kura nai? Jisu ke apni la life tu surrender kurise na kura nai? Kura nai koile, you can do it tonight. Itu jaga te aji apni tu kuribo pare. One simple decision. Ekta chotto decision lobo lagibo aji apni. Bishi manu decision lobo napari kena thaki ase de. Apuni Christian ase, church register te naam ase, Sunday te church te ahe, ten tithes bi dhale, Friday fasting te bi jai, church te bi kam kure, hoile bi ekta decision lobo para nai koile. Decision noloi kena etu sob kura manu ase de. Church te bi jabo, church te bi kam kuribo, modot bi kuribo, ten tithes bi dhalibo, gana bi kuribo, sob kuribo. Hoile bitor te decision noloi kena thaka manu bishi thake. Mane, church te tu jabo hoile bi bahar te tu moi la khushi kuribo na. Enika laga manu bishi thake. Nai. Jisu ke kuntu din te apni receive kurise? Tumi murise de. Paul pra koise tu, "I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me." Kuntu din te apni Jisu ke receive kurise? You died on that day, the day you received Jesus. It is no longer you. Tumi nohoi, tumi la bhitor te Jisu jinda ase. That should become a reality in our life. Jisu hi jinda ase koile, you have already received salvation. Tumi murise to, tumi la bhitor te Jisu jinda ase. Hoile bi, itu decision lobo para nai koile, itu to apni danger te ase de. Apni la atma tu danger te ase. Church te ten tithes dhalibo. Register te naam ase, baptism loise. Friday jai ase, Saturday jai ase, Wednesday jai ase. Itu pra nohobo de. Bitor laga decision apni loise na loa nai? Tumi la jivan completely Jisu ke surrender kurise na kura nai? Tumi Holy Spirit ke receive kurise na kura nai? Ketia mohan Jisu ke surrender kure, itu din te Holy Spirit ahi jai de. Aru ketia Holy Spirit apni la life te ahi jabo, apuni pap upor te jitibole takot pai jabo. Jitia tok Holy Spirit receive nokuribo, dunia laga pap pra apni ke ami ke cholabo. Ami kuribole mon nathakile bi bia kam kuribole ulai jabo. Ami jabole mon nathakile bi bia jaga te jabole ulai jabo. Ami khabole mon nathakile bi bia khabole ulai jabo. Ami bia sabole mon nai koile bi sabole ulai jabo. Kile bitor te Saitan pra, pap pra mohan ke cholai ase. Hoile juntu din te mohan Jisu ke receive kure, Isor laga atma ahi kena ami khan ke modot kuribole shuru hoi jai. Ki nakhabo lage, etu nakhabole pari jabo. Ki nokuribo lage, etu nokuribole takot pai jabo. Ki kuribo lage, etu kuribole takot pai jabo. Apni freedom, matlab salvation apni la jivan te ahi jaise. When you receive the power to defeat sin in your life, that is the sign, that is the sign that thaki ase de. Junction te bohi kena, yate jabo na yate jabo, etu laga decision lobo na pari kena, enika junction te boha manu bishi ase. Aji rati kiman deri apni etu jaga te bohibo? How long will you stay in that place of indecision? Etu laga jaga te kiman sal bohibo aro? Life tu khotom hoi ase to. Decision lobo lagibo de. Moi Jisu phale jabo koile bi decision lobi. Moi dunia phale jabo koile bi etu apni la decision hobo de. Hoile bi aji rati moi yate khara kuri thaka to, moi kobole mon thaka to aji Jisu laga rasta te jabole apni decision lobi, ketia bi regret nohobo de. 20 years par hoise, ami bi etu decision loa, ketia bi regret thaka nai de. Jisu laga piche te jabole laga decision loa to ketia bi moi regret kura nai. Moi bishi khushi ase. Moi laga life te bishi wrong decision loi kena aise. Hoile bi ekta decision moi regret kura nai. Etu tu moi Jisu laga seva kuribole, Jisu laga piche te jabole, Jisu ke moi la life dibole etu decision loa to moi ekta bi regret nai de. Aro moi khushi ase de aji. Ama baba khan, sathi bhai khan, aji rati apni etu decision lobi. Lobi ekta decision. Aji pora moi Jisu laga piche te jabo. Aji pora moi tu morise. Jisu moi laga jivan te jinda ase. Aji moi salvation receive kuri ase. Aji rati etu decision loise koile, apni la mongso atma bimar bi bhal hoi jabo. Healer ke receive kurise koile, bimar tu bohibo na paribo de. Tumi la jivan te doctor ahi jaise koile, bimar hi ulai jabo de. Jisu moi ke healing kuri dibi tu kobole bi kam nai. Tumi Jisu ke receive kuribi na apni la life te. Bimar hi tai ulai jabo tu jaga. Tai bohibo na pari kena ulai jabo. Praise the Lord. Hallelujah. Na bimar ke pali kena rakhibole mon ase? Dukh ke pali kena rakhibole mon ase? Eneka nokuribi. Aji Jisu tu apni la life te kam kuribole mon ase de. Apni la permission lage. Mohan Bible te, Gospel te, John chapter 5 verse 6 te, ekjon manu 38 years tai paralyzed hoi kena Bethesda laga pool osor te bohi thake. 38 years tok bi tai healing bisari thakise. Hoile bi Jisu ekdin ahi kena log paise de. Aru Jisu pra tai ke ekta question hudise, "Do you want to be healed?" Tumi bhal hobole mon ase na nai? Itu manu pra koise, "Moi bhal hobole mon ase, hoile bi moi ke modot kuribole manu nai ho. Moi na gusa age te manu gusi jai pani te. Sal te ekbar angel pra ahi kena pani hilai. Kun age gusibo, itu manu healing hoi jai." Utu laga jamana te sal te ekbar hi pani hilibo de. Aru kun age gusibo, itu healing hobo. Hoile bi aji to Jisu Krista karne 24/7, 365 days a year, Isor laga healing tu available ase. Always available ase tai la modot tu. 24/7. Apni kuntu time, kuntu samay te Isor laga modot lage, He is ready to help you. Tai ready ase. Bisna te bi, church te bi, aji tu jaga te bi, toilet te bi, apni Jisu la modot lage koile, anywhere, 24/7, apni modot lagile tai apni ke help kuribo de. Apni la permission lage. Do you want to be healed? Do you want to be saved? Do you want deliverance? Na? Chutkara lage? Itu to apni la answer opor te hobo de. Aru Isor tu tai itu kuribole mon ase aji. Manu ke bhal kuribole mon ase. Bimar manu pra Jisu ke bisara nai de. Bible te purise koile Jisu hi bimar manu ke bisari kena jaise de. Aji Nazareth te, kali Jericho te, porso tu Capernaum te, Bible puri kena saise koile Jisu tu hodai, he is always on the lookout for people who needs his help. Jisu hi manu ke bisarai de. Aji tumi de na Jisu ke bisari kena aha nohoi de. Jisu hi tumi ke bisari kena ahi ase. Tumi ke heal kuribole, tumi ke chutkara kuribole. Tumi taike permission dibo na nai? Sathi bhai khan, permission dibo na nai? Itu apuni upor te ase de. Aji rati ami khan mohan la life te Jisu ke welcome kuribo. Isor ekta decision loise. Ki decision loise jane? 2000 sal age de. God has decided. God had decided to forgive us, to heal us, to restore that relationship with us. Isor tu already decision loi loise de. Mohan ke bhal kuri dibole, mohan ke bachai dibole, mohan ke ashirbad dibole, already tai tu decision tu loi loise de. Itia apuni decision tu lobo lagibo de. Ki lobo? Ami khan aji rati yate ahi ase. Ami khan eku napare de. Ami khan logote eku power bi nai. Ami khan bi ordinary believer ase apni khan nishna. Hoile bi mohan Isor laga kotha apni ke di ase aji. Itu kotha ke apni dhori loise koile, itu kotha ke biswas kuri loise koile, aji rati yate pra healing hoi kena jabo de. Kiman manu gao mongso te bimar ase, ekbar eneka hat dekhai dibo. Bisna te bohi jala to nohoi, hoile bi bimar bukhi kena, bimar pra apni ke dukh di thaka manu yate bishi ase. Kiman manu rati te ghumabo napare, ekbar hat dekhai dibo. Ase, ghumabo napara laga bishi manu ase, thank you. Aji Isor apni ke modot kuribo de. Ghumabo napara laga bi ekta bimar ase de. Kunba tu aji depression te ase. Apni mentally na bishi pressure te ase. Apni la bhabna bi apni nijor control kuribo napara manu yate bohi ase. Tui la mind tu apni control kuribo napari kena, tui ke pagla banai dibo nishina, tumi ke pressure dia manu, Saitan pra enika dukh dia manu yate ase, ekbar hat uthai dibo. Isor moi ase koina dekhai dibo ekbar. Sorom nokuribi. Ase, thank you. God bless you. Kun hi apni ke bhal kuribo? Jisu free pra apni ke bhal kuribo de. Aru already Isor tu apni la healing tu tai release kuri dise de. 2000 years back apni la case tu solve kuri dise de. Itya apni by faith, biswas pra age bari kena apni tu receive kuribo lagibo. Uthuni rajdhani laga ticket koa nishina na di kena ase de, apni najani kena ase. Aji rati jani lobi, loi lobi. Apni la bhag to apni loi lobi. Di kena thakile bi apni lobo jana nai koile, apni la nohoi to. Itu apni ke di kena thakile bi, apni itu jai kena by faith age bari kena itu receive kuribo lagibo na apni. Isor tu sob di kena ase de. Aji Jisu ke receive kuribi, sob apni laga ase. Chutkara hoi kena jabo de. Biswas kurile aji rati bhal hoi kena jabole manu bishi yate bohi ase. Alag alag problem bishi, manu ke kobo napara laga problem bukhi kena ase. Kunba ama khan tu family laga problem, mota ke kobo napara laga problem bi loi kena yate ahi ase to. Apni mota bi najane de etu problem tu, apni lukai kena rakhi ase. Mon bhitor te na apni rakhi ase, aru bishi chinta kuri ase. Aji rati apni Isor ke kobi. Isor ke kobi. Kunba laga family tu Saitan pra bhangai dibole try kuri ase. Mota maiki alag kuri dibole. Inika manu bi ase to ami khan la bich te. Kile? Ami khan prarthana te khara kura nai to. Itu karne dushman tu apni la family te ahi kena biya kam kuribole kuri ase to. Hoile bi aji rati mohan Saitan ke sorom khilai dibo. Praise the Lord. Hallelujah. Itya ami khan, ami worship team ke request kuri ase, morom pra age te ahi dibi. Tumi laga bodon halka hoi ja. Apuni gom pabole ase de. Hoile bi, kunba manu tu aji rati bi bhal hoi jaise de. Ekbar hilai kena sabi. Jisu naam te bhal hoise koi kena. Kote bimar thakise ekbar sai lobi. Hilabi de ekbar. Kote bimar thakise mari kena check kuri sabi. Hilai kena sai sabi. Aji Isor tu kunba laga bodon te kam kuri dise. Morom pra. Aji. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Moi 2000 te mas laga hardi para yate phasi jaise. To etu laga bemar bishi, aji tak, aji bi etu bemar para bishi dukh pai kena thakise. jaise moi. Etu moi kote para operation kuribo koi kena thaka toh hoile yate para tate yate healing service ase koi kena thaka toh moi yate ahise, akha kuri kena aha nisina, moi biswas kuri kena prarthana kuri kena aha nisina aji healing paise. Moi Isor ke bishi dhanyabad di ase. Praise the Lord. Lord, ekbar jor pra tali bajai kena Isor ke thanks dibo dei. Apni aro operation to kuribo. Jisu nam pra etu bemar to hatai dise, hodai din karne bhal hoi jabo. Biswas dangor rakhibi, Isor ke thanks dibi. God bless you. Aro kunba bi Isor ke dhanyabad dibole mon ase? Mora manu ke bi uthai dia laga Isor ase to. Praise the Lord. Ki hoise koi dibi, sister. Praise the Lord. Hallelujah. Moi yate aha time te bi matha bikhai thakishe, heavy migraine thake. To dawai nakha tak matha tu bikhai thake. Okay. Hoile moi etia pratna kura time te Isor pra heal kuri dishe. Praise the Lord. Ekbar tali bajai dibo dei. God bless you. Aji pra etu matha nabikhabo. Jisu nam pra total healing kuri di ase. Amen. God bless you. Thank you, Lord. Aru bi ase kunba?